ndikhulele ibhatyi nabazoyikhula nini wena ibhatyi mna ndiyikhulile ibhatyi halleluya yaza yikhula nini ma-worshippers samkelwe ngoku ya kuzaba mandi ke ngoku yabona ke ngoku kuthiwe sawukwenza yonke into sonke sizawujayiva sonke sawudumisa sonke yonke into sawuyenza sonke halleluya cela kuxela usemcam wakho ukuba iyaqala indaba ke ngoku kwethu makhelwane iyaqala 170 yakho ke ngoku halleluya halleluya makhelwane awuphazamanga uba lapho iyaqala 170 yakho halleluya hallelujah glory to Jesus hallelujah kuzaba mandi ke ngoku wathi Jesu sohlangana eGalile wathi Yesu Jesu sohlangana eGalile wathi Jesu
umuntu ebephaya eposteni ukhona. Hallelujah. Hallelujah. Can enjoy 170 yakho. Hallelujah. Hallelujah. Ufuna zibeke up zisuke ngoku. Hallelujah. Hallelujah. Fundisi. Kanti sekula ndawo yami. Kanti sekula ndawo yami. Kaloku mna umxhwexhwe ewe ndazala kuwo ndine-sons nee-daughters. Hallelujah. Ngabo abantu bomxhwexho. Mna ndiyadlakazama. Ndingowedila Masayi. Ndingowebhrakusta yasezulu. Hallelujah. Siyabulisa phambili. Hallelujah. Hallelujah. Ndilatha uthi ya ndikwazi unjalo. Hallelujah. Ethamathamathai. Ethamathamathai. Yapasisa. andivimbi ke mapha kweyam icawa noba bendikubona efowunini kanye bendikubona phi ndachukumiseka nguwe mna. Haleluya. Ngoba kunemvuselelo ezikhoyo ezilapha ezantsi